Во імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконца, а скарбы ласкі невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пачуць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворых і засмучаных. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чысцы церпячыя і заканаючыя. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраны на гэтым набажэнстве. Таксама даручаем просьбы тых, хто далучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня будзе маліцца за нашых ксяндзоў Яна, Аляксандра, Генадзя ў іхных патрэбах, за строительство санктуария Божией Матери, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, за парафію, дзённіка святой сястры Фаустыны. Я бачу, што думкі ксяндза Сапоцкі занятыя Божай справай, і ён стараецца перадаць іерархам Касцёла Божыя пажаданні. Праз яго старанні новае святло заззяе у Божым Касцёле на радасць душам. Хоць пакуль я, што яго душа перапоўнена горачай, як бы узнагароду за яго высілкі для Бога. Але далей будзе не так. Я бачу ягоную радасць, якой нішто не азмрочыць. Частку гэтай радасці Бог дасць яму ўжо тут, на зямлі. Такой вернасці Богу, якой вызначаецца гэта душа, я не сустракаў. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, придет царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр, быў пахаваны, зышоў да зграбу, на трэці дзень уваскрос з пагребу, узышоў на неба, сядзіць праваруч Айца. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і сутнасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Ісуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, Давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Айцец Піо, Маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас, Ойча ж неба Божы. Змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божы. Змілуйся над намі, Духу Святы Божы. Змілуйся над намі, Святая Тройца, Адзіны Божа. Змілуйся над намі, Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Свяціцеля. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, утварэнне духаў нябесных. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая трогае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас прыходам чалавека. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая струмень з ран Хрыстовых. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, ва ўстанаўленні святых сакрамэнтаў. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, у свячэнні справядлівых. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чыстот. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой Імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасцю адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам зраджаліся з Тваёй воляй. Бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.